Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'd. Saudara-saudaraku sekalian seiman setanah air yang saya hormati dan semoga Allah mudahkan. Alhamdulillah, dalam kesempatan yang berbahagia ini insyaallah saya akan sedikit memaparkan salah satu cara untuk menyembuhkan penyakit batuk, baik itu batuk alkotin atau batuk yang sudah lama enggak sembuh-sembuh, atau batuk jadid, batuk yang masih baru ya. Di sini dijelaskan, kebetulan saya ambil referensi dari kitab Sirrul Asrar karya Syekh Muhammad At-Tunisi Al-Maghribi di halaman 36. Di sini dikatakan yushribu kulla yawmin awqiyatu sayrojin, maka usahakan setiap hari minum minyak wijen atau minyak yang dicampur dengan biji wijen, tapi diminumnya harus dengan ukuran 1 ons, tidak boleh lebih. Jadi setiap hari meminum minyak yang sudah tercampur oleh biji wijen dan diminumnya 1 ons. Insya Allah dengan izin Allah batuk sembuh, baik itu batuk yang lama ataupun batuk yang masih baru. Saudara-saudara bisa dicek di YouTube tutorial membuat minyak dari wijen atau minyak yang dicampur dengan biji-biji wijen. Sekian, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.